Ani langma kemana Subrainya tidul ya kele Sengsara terima singsa Bahai tona silia Ani langma kemana Subrainya tidul ya kele Sengsara terima singsa Bahai tona silia Langma kemana Wanso be ani bekawo Gimaro habai payo Bahai ketomai o suba jisu o sengsar menahao Wanso be ani bekawo Gimaro habai payo Bahai ketomai o suba jisu o sengsar menahao O kaitor angon nonanggo o suba angon nonanggo O kaitor angon nonanggo o suba angon nonanggo Langma kemana Sengsar ni tomurong tong ho sa thorong le ano ke bengai tonggo nini yak karbai nini pun karbai ano nang ti ko jadi Sengsar ni tomurong sa thorong le ano ke bengai tonggo nini ya tarbai nini patabai ano nang ti khong jadi o kaitor ano nonanggo o subre ano nonanggo o kaitor nonanggo o subayano nonanggo ani langma kemana subrainya tidul ya kele sengsara terima singsa bahai tona silia Langma kemana Subrainya tidul ya kele Sengsara terima singsa Bahai tona silia Ani langma kemana Vậy. Xin ta khúc